Azul, azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-went ɣer srid akini n wass n 10 cutamber 2023, s lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ ɣur-wen i tikkelt nniḍen bac ad d-nawi awal ɣef wayen i d-iḍerrun di ddabex uḍar, u diɣenni i temsal nniḍen ladɣa ay yeɛnan idles. Nesɛa lmateryal-nneɣ yebda iɛeggu cwiya, meɛna ulac fell-as. Ad nseyyi ad d-neqqim yid-wen, ad d-nawi awal ladɣa ɣef lmerkaṭu. Lmerkaṭu mazal-as akkagi tura 3 swayeɛ, ma wwiḍent ara. Ixaṭer temmec yiwet dqiqa. Donc, à minuit, à minuit, ça ne va pas. Akken qqaren, kul yiwen tekfa lhedra. Ur umineɣ ara, yeɛni, di la LFP ad enregistren leɛbad jusqu'à minuit, mais akkagi, la loi, d taki d la loi, jusqu'à minuit, mazal yiwen, tarbaɛt tezmer ad tenregistrer un joueur, ma txedm-as un contrat, ma msefhamen, ma kullec. Donc, ar tura akkagi, ulac acu i d-iffɣen d ajdid di tama n la JSK, ar tura ḥaca 12 les recrues i d-tewwi la JSK. Ma tebɣam ad ten-id-nesmekti, ad d-nesmekti diɣen i wid iruḥen, wid iruḥen, llan wid iruḥen. Tamezwarut, lmerkaṭu, ma nehder-d ɣef lmerkaṭu, la JSK tserreḥ i 13 yimyuraren. 13 yimyuraren imi tserreḥ, tura ad awen-id-nefk ismawen-nsen. U trekruti-d 12 yimyuraren. 12 yimyuraren. Wid i d wi tserreḥ, wid i d wi tserreḥ, llan wid, llan sin nniḍen, ils sont problématiques, neɣ xelqen-d iɣeblan, iban-d akka s wudem unṣib, iban-d sɛan, yella uɣbel la JSK yid-sen. Tura ad nebdu les recrues. Anwi i d-tewwi akkit terbaɛt la JSK? Hatah la liste i d-tewwi. Daki ad twalim 11 yismawen kan. Aḥmed Mɛemmri, Cemseddin Raḥmani, Redwan Berkan, Ɛemran Fayek, Ayman Ben Dawed, Hicam Muxtar, Ɛebdelḥamid Idris, Edla Matuti, Fuad Zegrar, Yuliwas Belac, Ali Amric. Dakin ixuṣ wis 12, anwi d wis 12, bien sûr, d Msouva, d wakini, donc, d l'international tanzanien, Abigod Simon Msouva, 29 iseggasen di leɛmer-is, i yestenyan ɛamayen ɣer la JSK. Donc, d wikini i d imyuraren i d-tewwi la JSK, i kan d akkit di lmerkaṭu, ḥaca aneggaru-yakini, Msouva, mazal ussan-agi iḍelli i yebda les entraînements, ixaṭer akken teẓram, yewweḍ kan ar Tunes, iruḥ ɣer terbaɛt taɣelnawt tmurt la Tanzanie, ihegga yid-sen le match i turar terbaɛt la Tanzanie akk d tin tmurt-nneɣ, donc, terbaɛt n Belmadi. Teẓram xdem ulac ar ulac, donc tekkalifyi terbaɛt la Tanzanie, voilà, grâce i score akini, le match nul ixedmen di Ɛennaba. Yurar dinna, nwala-t, yurar Msouva, donc yurar pratiquement 94 les minutes i yurar, mbeɛd yeffeɣ. Donc, voilà, umbeɛd tfuk temlilit. Voilà. Yurar akkit le match, donc physiquement yejhed mliḥ. Lḥemdullah, ncallah kan ad nbeɛd tiṭ fell-as. Voilà, donc, atan Msouva, donc, i d-tettwalim akka dakini. Diɣenni, iḍelli, la JSK texdem-d une photo, une photo les joueurs, ad nseyyi ad tt-id-nuqem daki, les recrues, Msouva, anda tt-rriɣ, anda tt-rriɣ, anda tt-rriɣ, hatah dakini. Voilà, donc, Msouva akked Matuti i d-yettbinen dakini. Ils sont en forme. Matuti yewwi-d, akken teẓram, yewwi-d dihina di Tunes, yewwi-d rebɛa yiswiyen. Rebɛa yiswiyen i d-yewwi Matuti, donc c'est une bonne chose. Ad s-nernu Misuba, nsemma-yas, surnommé cwiya avec sympathie, hein, bien sûr, nḥemmel-it déjà, on l'a adopté, donc Misuba, lmuṣiba ara yuɣal, ncallah, i les défenses adverses. Voilà d acu i nettmenni i Misuba. Donc voilà les recrues. Nettraǧi akka, imahat ma ad d-annoncer la JSK, ma trekruti-d abɛaḍ nniḍen. Ar tura, akkagi imi nebda tadwilt-nneɣ, ur d-yeffiɣ ara kra d ajdid. Donc ulac, il n'y a aucune recrue annoncée sɣur terbaɛt la JSK. Ad nvérifier une dernière fois akkagi tura. Donc ulac, wwin-d kan ɣef les entraînements i d-yeḍran ass-akini, ssufɣen-d ttṣawar, les entraînements i d-yellan ass-akini deg unnar umenzu n novembre, ixedmen aheggi, donc i temlilit ara turar la JSK ass n 16 akini, ass n 16 ara turar contre, bien sûr, NC Magra, dihina di Magra. Donc voilà, la JSK trekruti-d 12, tserreḥ, ad tserreḥ, ad tserreḥ i 13, atni d yismawen-nsen. Donc Ouattara Mohamed Lamine, d ayen iruḥ, Yuba Uqasi, waqila rekrutin-t ar Wehran, Lyas Ben Yusef, Abderrahman Mǧadel, waqila ad iruḥ ɣer Lmuludya n Lezzayer, Mohamed Gemrud, ur neẓri ara anda yerra, Yasin Gnina, ur neẓri ara, Ṭaleḥ Fattaḥ, Yasin Sidi Ṣaleḥ, Redwan Zerdum, Ɛlili Mustafa, Sabri Crayṭiya, Nufel Uld Ḥemmu akked Ɛerfi Hudayfa. Wikini, donc, nniɣ-awen, tellibiri-ten la JSK à l'amiable, msefhamen, donc ur d-ssilin ara iɣeblan, ur cetkayen ara la CNRL, ur sɛan ara aɣbel, msefhamen acḥal ad sen-teɣrem terbaɛt la JSK par rapport au contrat i yungajin yid-s. Donc ad sen-txelleṣ les salaires ilaqen par rapport à wayen qedcen, le résultat i d-fkan diɣenni, bien sûr. Voilà d acu i nezmer kan ad t-id-nini pour le moment, donc akka i teḍra. Gguran-d sin yimyuraren, yeqwa lehdur fell-asen, Smajlajik mazal ur tefra ara, ur tefra ara, ad d-nini ur tefra ara, xaṭer il y a quand même un problème. Iruḥ, ulac-it dakini, u apparemment ur d-ittuɣal ara, wwin-d Compétition, ass-akini, un journal Compétition, yenna-yak belli Smajlajik ur d-ittuɣal ara, waqila yettnégocier bac ad iruḥ ad yurar d yiwet terbaɛt n tmurt n la Russie. Donc ma ur d-ittuɣal ara, c'est que yefra-tt d ṛṛay-is, ad s-teɣrem la JSK ayen yeṭleb, tout le contrat-ines, xaṭer ɛla ḥsab-is ur yettwaxelleṣ ara, u la FIFA, apparemment, ɛla ḥsab isallen i d-itteffɣen sya u sya, qqaren la FIFA ad yili imahat teḥkem-d ɣef la JSK, ilaq ad s-texṣer les salaires-nni, et c'est lourd, c'est beaucoup d'argent, beaucoup d'argent, mais d wakini, d wakini d les règles, le football, la protection des joueurs, de leurs droits, et cetera, et cetera. Ass-agi diɣenni, yiwen uneɣmas, qqaren-as Kadi Nazim, donc yewwi-d asali di la page Facebook-ines, meɛruf Kadi Nazim, donc ixeddem un travail d azedgan, yewwi-d awal ɣef Qays Nasri, yecetkan ɣef la JSK, yeccetka bac akkenni ad s-id-teɣrem la JSK, niqal netta yebɣa ad iruḥ à l'amiable, d'après akken t-id-yewwi, donc Kadi Nazim, yeṭleb 6 cchur, ad s-teɣrem la JSK 6 cchur, imḍebbren n la JSK ad yili ugin, ur qbilen ara, netta iruḥ ɣer la CNRL, tura ilaq la JSK ad s-teɣrem 14 wagguren, 14 les salaires ara s-teɣrem, c'est beaucoup d'argent diɣenni. Donc, voilà ar wanda tewweḍ, d acu la JSK tezmer, peut faire appel, wa d-tefk diɣenni les arguments-ines, acuɣef tugi ad s-txelleṣ 14 wagguren, xaṭer akken teẓra, nesla akka fell-as, daymen yeblisi, deg wasmi d-yewweḍ pratiquement, yesɛa des problèmes de blessure, ur d-yewwi ara aṭas leḥwayeǧ i terbaɛt n la JSK. Donc, voilà. Hata le mercato, pour le moment, il n'y a rien. Au niveau de la JSK, ulac d acu i d-annoncin, nenna-yas imahat deg yiḍ akini, imahat akkagi d lweqt akini, i lweqt akini i d-s'annonci généralement la JSK, ma yella kra, une nouvelle recrue neɣ kac ḥaǧa. Apparemment, il n'y a rien. Menɣir les entraînements, u diɣenni timlilit ara turar terbaɛt n la JSK ass n ttlata, dagi Tizi Wezzu, ɣef 4 n tmeddit, normalement. Ɣef 4 n tmeddit, à 16 heures, deg unnar umenzu n novembre. Donc, nettat akked la JSM Béjaïa. La JSM Béjaïa ara d-yerzun ar dakini, turar yid-s la JSK. Donc, un match amical. Ncallah ad iɛeddi kullec akken iwata, ad urarent urar lɛali. Donc, voilà, pour les timliliyin i d-iteddun, ffɣent-d rebɛa temliliyin, fixin les dates-nsent, Magra JSK le 16 septembre à 16 heures, JSK Paradou le 22 septembre à 19 heures, l'USM Khanchla JSK le 29 septembre à 16 heures, JSK USMA le 7 octobre à 19 heures. Tiki tirbuyaɛ, timliliyin yettwafiksin. Umbeɛd tikini, bien sûr, la JSK ad terzu ar Sṭif, umbeɛd ad ternu ad terzu ar Sṭif, umbeɛd juste après ad terzu diɣenni ar CRB. Le programme, il va être vraiment difficile pour la JSK. L'USMA, Sṭif akked CRB, pratiquement yiwet, tlata les matchs ttemsetbaɛen. Donc le 7 octobre contre l'USMA. Umbeɛd, bla ccek, rebɛa ayyam mbeɛd ad turar la JSK di Sṭif. Ad ɛeddin rebɛa ayyam diɣenni, donc ad s-nini le 11, le 17, le 17 ad ternu la JSK, ad terzu ar CRB. Voilà, donc ça va être vraiment difficile. Umbeɛd l'US Biskra, de Lmuludya Wehran, l'US Ben Aknoun, umbeɛd ar CSC, et ainsi de suite. Wikini, umbeɛd ad nehder fell-asen, bien sûr. Voilà d acu ara d-nini. Ad nuɣal kan ɣer la FAF. La FAF, apparemment, Iɣil Ali Ameẓyan, apparemment, netta ur yeqbil ara ayen i d rejeté le dossier-ines bac ad votin di la FAF. Ɛla ḥsab-is, tamezwarut, ur d-texdim ara, ixuṣ la décision i d-tefka la commission akini de candidature, ɛla ḥsab-is, il n'est pas précis. Il n'est pas précis, donc ilaq ad t-id-préciser. Donc il va faire appel, il va faire, llant kra n leḥwayeǧ, comme la sanction i t-yeɛnan, inak ɛeddant fell-as 5 snin, donc il y a prescription. Plus diɣenni, acuɣef le mandatement ur t-qbilen ara? Le mandatement, c'est un mandatement, l'essentiel, mandatit terbaɛt, une équipe yettekkin di la FAF, yettekkin di la LFP. Donc c'est une interprétation berk les membres de la commission-nni n la FAF, donc. Ula d Ɛebdelkrim Medwar, waqila diɣen netta diɣen il va faire appel. Akkenni akkit yeqqar-d belli ad teḍru yiwet tčekčuka cwiya di ma tella-d l'Assemblée Générale, ma tella-d, axaṭer ma tkemmel akkagi, c'est des tensions, ayen zemren ad reportin, akkenni ad neǧǧ kullec, ad nefk kan i secrétaire général la FAF ad yesselḥu tilufa, ama fukken ɛamayen neɣ ur ẓriɣ ara amek ara xedmen. Donc, voilà. Ad uɣaleɣ ɣer, ad fakeɣ balak s terbaɛt Buxbu, terbaɛt Buxbu, donc, normalement, tfuk stage-ines di Cclef, anda i texdem tlata temliliyin, trois matchs amicaux. Tamezwarut turar-itt nettat akked d Cclef, akked terbaɛt n Cclef, l'ASO, anda xedment sin yiswiyen ɣer sin. Umbeɛd, timlilit tis snat texdem-itt nettat d Lbeyyeḍ, xedment ulac ar ulac. Donc, voilà. Umbeɛd, timlilit taneggarut turar-itt nettat akked terbaɛt n MCB Wad Sli. Le 6 septembre akini, xedment match nul, yiwen yiswi ɣer wayeḍ. Donc, tarbaɛt n Buxbu, ça va, teǧhed. Normalement, ad d-tini ṛṛay-is di la Ligue 2, bien sûr, i ɣur d-tuli aseggas akini, neḍmeɛ ad taẓ ar zdat encore plus que ça. Voilà d acu ara d-iniɣ, lɛeslama wid i d-ikecmen akked yid-neɣ dihina di Top Chat, ttwaliɣ Sidi Saɛid Sekura, azul, lɛeslama. Sidi Saɛid, donc, di talwit diɣenni, ur ẓriɣ anwa wakini, lɛeslama-k, ah, d Ɛli, d Ɛli, di la Normandie, lɛeslama-k a Ɛli. Tbeddleḍ le profil-inek diɣenni. C'est bien, c'est bon, maɛlic, talwit, ulac am talwit di ddunit, ah. Yeɛni, ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ, win tt-ittmennan, ncallah ad as-tt-isseṛwu Ṛebbi, talwit, ulac am talwit. Liser, liser, ula d Ṛebbi yenna-d, nekk bɣiɣ-awen liser, kunwi tettqellibem ɣef leɛṣer. Ttwaliɣ diɣen yekcem-d ya Dadda n Saɛid, lɛeslama-k a Saɛid, lḥemdullah, aql-aɣ plus ou moins, on est, on se tient, akken qqaren. Voilà, d acu, d aya kan ara k-id-iniɣ. Donc, voilà, d aya kan i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ ass-akini. Ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen imi d-teqqimem yid-neɣ. Il fallait que ad d-xedmeɣ comme le direct ɣef le mercato. Ma yella-d kra, ad d-uɣaleɣ. Ama deg yiḍ-agi neɣ ad d-xedmeɣ une information, ma yella la JSK t'annonce-d quoi que ce soit. Attan 29, 29, ad nwali une dernière fois la page n la JSK, ad nwali ma yella kra i d-yeffɣen d ajdid, ulac, ulac, les entraînements kan. Donc, apparemment, il n'y a pas de nouvelles recrues di la JSK. Ad teqqim kan s 12 n yimyuraren i d-wwin armi d ass-akini. Voilà, donc, d acu ara d-nini, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen imi d-teqqimem yid-neɣ. Ma yella-d kra, bien sûr, ad d-uɣaleɣ ad as-id-awiɣ. Tanemmirt, ar tufat, surfet-iyi. Voilà. Tanemmirt. Tanemmirt-nwen i wid akk d-iqqimen yid-neɣ, wid ara iwalin la vidéo-yakini, ur tettut ara, xedmut j'aime, xedmut j'aime-nni, c'est la moindre des choses par rapport au travail i wen-id-nettawi. Ad nettruẓ iqerray-nneɣ, on réunit les informations, ha-t-an, yeɛni, ma ur tuminem ara, ha-t-an, c'est des dossiers, wigi ciṭuḥ kan, ah. Wigi akk c'est des dossiers, c'est des informations classées, les matchs, par exemple, les matchs i turar la JSK di Tabarka akked Tunis, ha, match Tabarka i Tunis, dakini nxedm-d ismawen, les buteurs, les buteurs akk atni dakini, ha, les buteurs la JSK. Newwi-d akk ismawen-nsen dakini. Newwi-d Newwi-d, par exemple, Bizerte, newwi-d akkit les données, d acu-tt terbaɛt-agi n Bizerte. Voilà, newwi-d le calendrier i yeɛnan le championnat. Voilà, nettawi-d ayen nufa, ad ten-id-nawi, umbeɛd ad nettarchivi, yella wayen i njemmeɛ, yella, llant isallen deg yidles, société, et cetera, et cetera. D waki ccɣel-nneɣ, nettruḥu-yas s leɛqel. On peut faire mieux, mais malheureusement, le système n micro yeɛya. C'est un micro i kesbeɣ acḥal tura, waḥed n, ad s-nini 10 snin ayagi, c'est toujours le même. Il commence à être fatigué, sseɛyaɣ-t, sseɛyaɣ-t meskin. Ula d nekk bdiɣ ɛegguɣ. Donc voilà d acu ara wen-id-iniɣ, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen akk i wid i d, Meẓyan Ɛebbawi yenna-d, tu es fort, mon frère Dda Muḥend. Pour le moment, on résiste. D aya ara d-iniɣ kan. Je suis fort, pas tellement, hein. Wwiɣ-d yiwen lemtel ussan akkenni, anda s-nniɣ, qqaren i lemtel, afrux yettencaw, yekker ad yemmecčaw. Yugad ad teḍra-yi akkenni, axaṭer ticki yiwen yettencaw, axir ur yettmecčaw ara. Yeẓra yettencaw, yeɛya, yuqem, ruḥ ad teqqimeḍ. D'ailleurs, aṭas n wid i yi-d-ixeddmen les remarques-agi-nni, qqaren-d keččini, ruḥ meqqreḍ, ruḥ ad tprofitiḍ la retraite-inek, ruḥ ad treyḥeḍ, et cetera, et cetera. Mais nekni akkagi, surtout en étant journaliste, yefka-d Rebbi ttawilat akkenni, la communication moderne tura, TikTok, Instagram, Facebook, wama tura YouTube, ttafeɣ iman-iw mliḥ deg-s, surtout deg wasmi ssexdameɣ donc, le logiciel akkenni de présentation, c'est comme une chaîne de télévision, je me sens très bien deg-s. D acu kan, micro yeɛya, micro yeɛya, donc ur zmireɣ ad awen-id-xedmeɣ, ad awen-id-sɛeddiɣ les vidéos, axaṭer il ne supporte pas, il ne supporte pas, ur yezmir ara. D ayen mi yezmer kan i yettuqam, i ɣur d-yettarra. Donc déjà, ma yella l'image tleḥḥu normal, les animations, et cetera, c'est beaucoup. Voilà, ur ttṭewwileɣ ara fell-awen, ad wen-iniɣ, ssefhameɣ-awen-id kan d acu à peu près, d acu les difficultés i sɛiɣ pour faire un travail meilleur. Ncallah ar zdat, balak ad ḍebbreɣ akka micro nniḍen, anda ad neqqim, ad nxeddem des directs meilleurs afikini, u ad nettawi akkagi, ad neqqim un clic, ad wen-id-sɛeddiɣ une vidéo, ad twalim, nezmer ad nexdem un programme de 3 heures, 4 heures, facilement, amer le micro d lɛali-t, hein. Amer le micro d lɛali-t, il répond bien pour la diffusion des vidéos. Zemreɣ ad prépariɣ un programme sur 3 heures, la chaîne de télévision TF1. Enfin, c'est une façon, hein. C'est une façon de dire TF1, non. Akken i qqaren, teẓram zik, hein. Un président, ad as-yini, le président-nneɣ, par exemple, ad as-yini, wagi d Macron-nneɣ, neɣ ad as-yini wagi le président Tebboune, ad as-nini, wagi d Tebboune n Fransa. C'est akken i qqar, donc, voilà, sans faire de lecture, hein, s uqeṣṣer, d aqeṣṣer kan i d-qeṣṣreɣ, hein. D aqeṣṣer i d-qeṣṣreɣ, ur yella akka cḥaǧa ḥaǧa nniḍen. Ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat, iḍ yelhan, tirga lɛali, ncallah. Tanemmirt, ar tufat.